Alors, faut le boxer contre. Il n'avait qu'à être ivre comme lui pour que la bagarre soit équitable. Pantalon idiot s'est assis à la même table que le chauffeur comme parti. Ils étaient assis face à face. Le premier avait commandé autant de canons que son adversaire pour éviter toute excuse. Pythagore était à son 7e canon. 17e. 17e peut-être. Les deux adversaires commençaient à clarifier le nombre de canons exacts. Pythagore n'en savait plus grand-chose sur le nombre. Il finit par conclure que Pantalon idiot n'avait qu'à commander une bouteille entière de Thomas Bango pour avoir le bénéfice du doute, suggéra le chauffeur. Mais Pantalon idiot s'énerva. Quoi? Vous voulez me prendre pour un idiot? Vous voulez que je boive plus que vous pour que vous ayez un avantage sur moi? Vous ne l'aurez pas. D'ailleurs, je n'ai qu'à appeler la patronne, lui demander votre facture pour savoir où vous en êtes. La bagarre aura lieu ici et maintenant, au nom de l'équité. Vous ne m'échapperez pas cette fois-ci. La bagarre n'aura pas lieu. Au nom de l'équité et de la paix mondiale. Depuis quand buvez-vous? Dites-moi. Depuis quand vous buvez dans la vie? Je ne me battrai jamais avec les apprentis sorciers de l'ivrognerie. Vous venez d'arriver dans cette vie et croyez m'avoir aussi bêtement. Oh, mais je suis Pythagore. Même ivre, je suis le roi du calcul alcoolique. Je sais le nombre de verres que j'ai bu depuis la mamelle de ma mère. Ça fait une éternité que je bois. Si vraiment vous voulez l'équité, commencez à m'égaliser en rattrapant votre retard et nous serons en pied d'égalité pour livrer cette bagarre. Comment ça vous égaliser? Vous vous foutez de ma gueule? Vous êtes intelligent, monsieur. Vous avez compris que jamais vous ne rattraperez votre retard. Donc jamais nous ne serons égaux. Jamais nous ne nous battrons. Je vais dans la vie avec des antécédents trop chargés par rapport à vous. Même quand je ne bois pas, je suis ivre. Alors faites comme moi. Je verrai si vous êtes capable de vivre normalement. Moi, j'ai essayé de vivre une vie normale. L'alcool m'a fait et défait. Chaque fois que je vais lui montrer que je dis le plus fort, je suis tombé, mais je ressuscite. Vous commencez à boire votre première verre de la journée, alors que moi, même endormi, j'en suis au millième. On ne dispute pas un ivrogne. On ne se bat pas avec un ivrogne. L'éducation nationale ne vous l'a jamais appris. C'est ça le problème de ce monde. Ils veulent tout régler par la violence. Et à bien regarder de près, les plus violents sont toujours ceux qui ne boivent pas. Ils vous disent qu'ils ne boivent que de l'eau, alors que toutes les conneries qu'ils font dépassent la somme des conneries des ivrognes du monde. Ne dis pas n'importe quoi, Pythagore. Et les accidents de la route que vous causez? Je n'ai jamais causé un accident de la route depuis que je conduis. C'est toujours un mauvais chauffeur qui cause un accident. Ne croyez personne qui donne tort à l'alcool quand il conduit mal. Un homme ivre qui vous insulte et vous agresse sans problème est fondamentalement mal élevé. Je n'ai jamais violenté personne depuis que je bois, même pas un chien endormi dans la rue. Ah, il faut voir la masse des humains de ce quartier, la soi-disant bien-pensance. Ceux qui ne prétendent boire que de l'eau, ils ont le coup d'alcool par an. Il faut le voir criblé de pierre à un chien errant qui n'a rien demandé. Moi, je conduis vite et ivre, et suis en paix avec moi-même et les autres. Les ivrognes sont les gens les plus pacifiques du monde. Mais oui, monsieur. Ce n'est pas la bagarre qui consolera vos amis empoussiérés, vos rendez-vous romantiques dans les coins de rue, vos sièges endommagés, vos frustrations quotidiennes. Vous croyez que si la rue avait une belle robe, une robe appropriée, un entretien digne, mon camion vous aurait manqué si facilement de respect? Mais dites-leur de ne pas abandonner la rue à son triste essor. Mais à ceux qui veulent être chef à tout prix, et la poussière sera moins indécente. Et le camion n'est pas ma propriété. Hein. Dites à la compagnie de bois d'en racheter des nouveaux pour qu'ils fassent moins de bruit. D'ailleurs, quand bien même ils en rachètent d'autres, ils ne vont pas durer tant que la rue sera dans cet état. Et si la rue est en bon état, je peux toujours conduire vite et ivre quand je suis mal payé, surexploité. Et quand le policier nègre au coin de la rue me casse la tête avec ses problèmes de vie privée et de ma calèche. La fois dernière, le policier nègre m'a dit qu'il ne le faisait pas pour lui, c'est pour la famille.